Shalom, selama hari Minggu madihita saluhna, tapukama praminggota manginang, marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Songono do hatani Tuhan Jehovah, ida maau, apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguan na ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana, suang songoni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargugu naso hatu dosan, naso marmula naso marujung, di parbaga hodo marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehononmu hasesaan ni dosa, hati goran dohot hangoluan saleleng nileleng na dihami, asima roham, lehon mai dihami, sai sungguli jala togu-togu rohanami marhite-hite todim, asa hulului hami pangurupion siakko, moloro pangujunan tuhami, sai pahot marohanami, asa tung persea hami dihatam dohot di baga-bagam, asa jupang hami hasonangan saleleng nilelengna, marhite-hite anakmu,
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tatangihon ma pati ni debata di minggu paupaton dung Trinitatisom ima patik palimahon dohot lapatana patik palimahon ikon pasangapon mudo natorasmu asa martuaho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang lea rohatta mida natorasta dohot mida akarajatta rodiaka natua-tua dang jadi paro otari mas nasida ikon patut dohita jala ikon holong rohatta tu nasida sioluan do nasida jala si subuton dorohana ido sahatna atong rat mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na habar tu patikni. Amin. Mari demahita. Huriani tuhata di bagasan rohana hohom tatopoti madusat tanagodangi tu adopan ni debata martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami para si rohana sumurung napungudo hami di jolom martangi yang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham nagudangido
Saya sima rohami dasadok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami, asa muba roha duhut pangalaho nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangoluhami. Amen. Tabigi maha tabaga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo hatani Tuhan Jahoba, nunga pola hupasisi aka pangalau sim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, sai mulak maho tuau, ayau dosi paluaho, hasangapon mari debatana di kijang. Marede mahita. Hata ni debata turpu epistel di minggu paupaton dung Trinitatiсон tersurat di 2 Korintus ualu mamuka sianeat pitu sahat rodi ayat 15. Alai songon hasurungan muna di nasaluhut, di haporseaon, di hata, di parbinotoan, di nasa haringgason, di pakaholholingi muna di hami, naing songonima hasurungan muna nang diulaon asi ni rohaon. Dada songopak sahataki naing ujoku tahe sitong ni holong ni rohamuna tumibakon pakaburjuhon ni akadongan. Ai di boto hamudo asi ni rohani Tuhatta Yesus Kristus nama morahian gabe pogus ala ni hamu, asa gabe mamora hamu hinorhon ni pogos nai. Odo tugas ni sian ahu napatutudui di hamu, ai hamu jumuluhian sian na tauni upuka nang napatupahon nang natumahi. Asa patulus hamu manuaing nang napatupahon, asa songon rikot ni roha laho tumahi, songon ima napatupahon, hobar tu nadapot. Ai molo adong rikot ni roha halasonoto do nadapot da tungsalpu sian nadapot. Ain dada naing haporsuhon di hamu, hasonangan ia didongan, naing masih padusan manian. Anggo sonari ditomo-tomo nalubi na dihamuma na hurang di nasida. Asa ditomo-tomo nang nalubi na di nasida na hurang dihamu asa gabidus. Hobar tu na tersurat, si peop na gudang, dang merlubi-lubi, jala si peop na otik, dang hahurangan. Ima sahatna, martua ma akan atumangihon hata ni debata, jala na peopsa. Amen. Maret demaita.
taha tidakkon maha porseautai, songon nahina tidakkon ni dongata saha porseaon di sadok portibion, rak mahi tamadok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na sohatu dosan, na tumo palangit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siya todi parbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang natuat tu banua turun namulak mangolu diari paturuhon nama naik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jahuba amanai pergugo na suatu dosa ni disi maibana stutanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea di todi parbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan dohot di hasesaan di dosa dohot di hatai namado mulak mangolu sogut agin halak na umat dohot di hangoluan na sora sudah amin tabige matik ting di hita di minggu. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna ruas ni huriata tabigema tikting namasa di minggu ta sadarion. Na parjulu tiktin nama ragam. A guar ni minggu. Guar ni minggu ta sadarion ima minggu pawapaton dung Trinitatis. Jala top ini minggu ta ima parha hamaranggio di bagasan holong. Kasih persaudaraan. Bi permingguo dohot pertanyaan sektor. Marhite tiktingon pinabotohon ma permingguon na pinatupa di huriata ima 5 hali di ganu minggu. Dohot paunopon permingguon sekolah minggu pukul 7 bahasa Indonesia, pukul sia ibadah anak sekolah minggu live streaming, pukul 10.30 bahasa Batak, remaja pukul 14, pukul 16 dan pukul 18.30 bahasa Indonesia. Kobartusi ruas nanang persidohot tu permingguoni asa dengganma para dehon kupon pendaftaran sian bagas tabi. Jalai komarsitutu hita mangulahon protokol kesehatan, pakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak, jala taparade ma hand sanitizer. Akar danak nama rumur ditoruni 10 tahun, dang boi dope dohot marminggu di bagas kerjaton. Jala ruas nasubui mangihuton acara permingguon sian YouTube manang Facebook tapake ma acara ibadah naung disagihon ni akka situa sektor tabi. Mamuka minggu naro pertanyaan sektor patu pautama di bagas kerijaon manang di GSG nani dohotan ni akka ruas di ganup hari Rabu, Kamis, dohot Jumat. Jala di mingguon khusus di hari Rabu tanggal 30 Juni 2021 patu pautama pertanyaan melalui virtual manang Zoom. Alani gomos pangiduan nami tu sudir ruas ni huriata asanaeng manian rade jala ringgas madohoti pertanyaan ni jala talehon matikin hargai asaga bisada dalam persaurata doon di tonga-tonga ni huria huhut patogu haporsiauta lahu mamuji dohot maka porsia itu hatta pardenggan basai. Jala unang terlalap hita amanginang di namasa di partikian sonari. Namangihut nasorang. Nah di hari Minggu tanggal 27 Mei 2021 di basa-basa waktu hatta do sada danak bawa di keluarga Niamata. Edward H. Petrus Silalahi inatai mastika boru nababan sian sektor 2B. Hipas dura danahi suang songoninang atorasna. Namangihut ruas nataba. Mulai minggu sedarion gabi ruas ni huriata ma keluarga na perjulu. Amata Roy harapan silaban SE inata Eka Dumaita Burumanik ST.
Pidda Huria sian HKBP Pertahanan Resort Saroha, alamat Jalan Setiabudi, Pasar 2, Gangkarya nomor 16 Tanjung Sari, masuk tu sektor Tulua. Napa duahon, amata Jimmy Roland Siregar, inata Esther Boru Pasaribu, rap dohot sada yana nasida, Ima Aldrik Ivander Matthew Siregar, Pidda sian Huria HKBP Maranata Resort Maranata, alamat Jalan Pelamboyan 7 masuk tu sektor 4C. Napatuluhon amata Pratama Sibarani, Eshut, inata Yeni Priska Buruginting, yana koni Huriata nama Jalo Pasu-Pasu Barbagason, di hari Senin tanggal 31 Mei 2021 di Huriat Town. Alamat nasida di Jalan Melati Raya Sada Ujung, masuk tu sektor 2A. Napa opaton, amata Haposan Silalahi inata Monika Sri Ayu Borus Tumorang, yang lakoni Huriata nama Jalo Pasu-Pasu Perbagason di hari Sabtu tanggal 27 Maret 2021 di Huriat Town. Alamat nasida Jalan Setiabudi Gang Rahmat nomor 4 masuk tu sektor 2B. Horas madi nasida selarak mahita mamuji do pasangapo Tuhani marhiti akka ulahun ni Huriata. Namangihut naing marbagas tikting paduahon. Naing majalo Pasu-Pasu Perbagason ma Dores Maringan tua nadadap, anak niamata Ail Yakin nadadap, tubuh nata Rosti Siti Daun STH, ruas ni Huriata sian sektor Tulube, dohot Orwana, Diakones ex Karoli Sinaga, Buru niamata Situa Aldemus Sinaga, tubuh nata Theodor Boru Situmorang, ruas ni HKBP Sirait Resort Sirait, Pasu-Pasu Perbagason, dipatupa di hari Selasa tanggal 20 Juni 2021 di HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan dipatupa di hari Sabtu tanggal 26 Juni 2021 mulai pukul WIB di ruang konsistori. 2 tik-tik Parjolo dohot paduahon. Nang majalo Pasu-Pasu Perbagason ma Brian Saud Aprinaldo Sihite AMD, anak niamata Situa Doktorandus Koster Sihite Emin, tubuh ninata Doktoranda Anita Boru Tapubolon, ruas ni Huriata sian sektor Walu, dohot Orwana, Yulianti Boru Tabba AMD, Boru niamata Enar Tamba, tubuh ninata Lestina Boru Sitorus, ruas ni HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota. Pasu-Pasu Perbagason dipatupa di hari Sabtu tanggal 7 Juli 2021 di HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan dipatupa di hari Kamis tanggal 1 Juli 2021 mulai pukul WIB maringanan di ruang konsistori. Namangihut acara pengapulion dohot pasahat Cendramata. Di hari Minggu sadarion di parmingguon pukul 10.30 WIB patupaun ni Huriata do acara pangapulion dohot pasahat Cendramata tu keluarga ni Situa Jonal Siadari Nahinan sian sektor Walu di siala pakubasion nasida ujudingoluna di Huriton saleleng 1 tahun 2 bulan. Laos papungu pilihan paupato dohita di sudi permingguon sadarion dalata madok mauliate di pakubasion nasida na salelengon. Ki parhalado naing ditabalhon dohot napurna bakti. Di hari Minggu naing ro tanggal 4 Juli 2021 patupon ni Huriata ma acara tutulu halak calo Situa sian sektronom gabe parhalado partohonan ima calon Situa Nelson JJ Sagala, calon Situa Yopi Rosalina Boru Manurung, dohot calon Situa Rudi Silitonga. Suang songonima acara pawarhaton amat Situa Doktorandus Ramli Lubis sian sektronom laho mamongoti masa pensiun manang purna bakti. Obartusi patupaut tado papungu pilihan paupaton di sudi perminggon. Dalata madok mauliate di pakubasion nasida saleleng 24 tahun di Huriat tahun. Namangihut pelantikan panitia tahun pemberdayaan Pesta Gotilon tahun 2021 dohot ulang tahun 47.
Di Minggu Sadarion tanggal 27 Juni 2021 di Parmingguon pukul 10.30 WIB. Patupaun ni huriat tado acara pelantikan panitia tahun pemberdayaan Pesta Gotilon tahun 2021 dohot ulang tahun 47. Pabartusi pinangidoma haradeon ni sude panitia nang dipilit asareta madohoti acarai. Namangihut ruas namoru ruas napida. Mulai Minggu Sadarion nungapida huria keluarga ni amata galon parlindungan Samosir inata SNS Boru Situmorang rap doho dua yanakon nasida sian sektor pargudungan pidatu gereja HKBP Sukamaju Palembang. Marguru Malua kelas intensif. Kabar tuha putusan ni parhalado ni huriata di hari Selasa tanggal 2 Juni 2021 patupaun ni huriata ma kelas intensif Parguru Malua periode Juli Desember 2021 tuaka yanakon naung tamat SLTA manang sederajat nakarejo na kuliah dohot naung ngerumur. Pendaftaran mulai tanggal 14 sampai 30 Juni 2021 di Sekretariat Nihuriat Tahuhut Mabuan Surat Pengantar Sian Ganu Parhalada Sektor Tabi. Napar pudi parhepengon taidama laporan keuangan. Akapiliah bulanan perpuluhan dohot akka hamulateon ya karena semasuk dapat di titik sadarion di hari Minggu nanaing Roma di titikon. Mauliate ma disudi ruas napasahat pelia bulanan dohot hamulateon perpuluhan dohot partisipasi tu akka ulau nihuria. Lam ditabai tu hatama pasu-pasuna di hita saluhudna. Songonima sahat netik kita di bagasan sadarion tapasadar marohata martang yang mahita. Mauliate dohot puji-pujian nale Tuhan di pasahat rohanami tu adopanmu nabadiai. Dipakilalaho kami gudang ni asini roham na di pasahat ho Tuhami ganup. Tarbahen hami ali Tuhan hipas sian bagas nami ro tu bagas joromon laho marsaur dohot akadongan nami mamujiho marhite-hite akaede dohot mabege hatam nabadiai. Nampi ali Tuhan yakana masa na huadupi hami di tonga-tongan ni negara namion suak songone nang diluat namion nama sa pandemi corona. Tuhan homa na padauhoni sian hami. Molotung cude piaka ulaun nami ali Tuhan nahula hami. Gabi kaluar hami sebagas nami. Alai marhite-hite hapor siaun nami ali Tuhan. Didongani ho hami pada on mudui siak kami. Gabi bui hami mangula nang akka ulaun nami siganu pari. Nang di bagasan sadarion ali Tuhan. Di parminggon nami di minggu siang sadarion. Dia karuas nama dohoti perminggon nami. Koma ale Tuhan nama alehon hahipason na padauhon sahit sian hami. Jala di minggu nami di bagasan sadarion ale Tuhan nunga hubege hami tikting namasa. Don nanaeng si pamasaon nami tu akka tikin nanaeng ro. Atong ale Tuhan tu homa hupasat hami. Disude akka rencana ni huriam. Rencana ni jemaatmu merhiti-hiti akka nanaeng marbagas ale Tuhan. Leho madina sida hasadau ni roh hadohot akka pacarian ale Tuhan nasanggiat marhite-hite ulau na naik pas masaun nasida makorhon las ni roh hanang di nasida. Jala di bagas setikon woto hami ale Tuhan dia ka jemaat muna baru di tonga-tonga ni huriamon ale Tuhan. Leho madina sida nang hapor seaon na tugu leho di nasida hahipason. Jala tua katikin naing ro naing rap hami ale Tuhan marsaur di bagas coromon mamujiho marhiti-hiti akka ulaun ni huria. Suak songone nang di keluarga na di basa-basa honho akka yanako di nasida ale Tuhan. Basa-basam doi di nasida tong ale Tuhan leo manang di nasida hahipason dohot akka dalan di ngulu asa tong marlas di roha nasida ale Tuhan. Babal-gahon manang pagoda-godakon ni alakon nasidai.
Suakson yang le Tuhan di program kerja ni huriamon marhite-hite panitia naung di pabakit nanaing latihona di bagasan sadarion le Tuhan. Pemana marguguhun na sida na mangalehon pikiran dot akka ahipason asanggiat marhite ulau nanaing ulau na sida le Tuhan. Homa nanaing pujion nami. Tuhan di batama nami na di Banua Gijang nang di bagasan permingguan nami di bagasan sadarion. Buanon nami do dia karuas ni huriam. Na di parsahiton na li Tuhan. Na di rumah sakit manang di bagas nasida pe. Asahoma nama dauni nasida. Parhitiamu mali Tuhan obat. Akasi panganon na di pangan nasida makorhon hamalumon tuzuluan nyari. Asanggiat lam martabata banang lasni roha di nasida. Ang di bagasat tikyo na li Tuhan, nang bigyon nami mahatam na badiyay na pinasahat ni padita nami padita resort ali Tuhan. To dito di parima tong ali Tuhan na mga lehon pikiran na torang dihami, suang-suang ninang diaman nami na pasahaton baritami. Sanggia marhite-hite baritami ali Tuhan, lamar taba-taba nang akahaporsiaw dihami ganup. Nang dosa nami nagudangi ali Tuhan, jumulu sesa, asa talup hami majalo aka pasu-pasum. Humailihilik pangiduan nami ali Tuhan. Naupasat kami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret demahita losta papunguma peliata sadaa dohot sadabi. Damai bata na sumurung sian saluhut na roha
Ima mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Uriani Tuhata di hamu akamanami dohot inanami hatani Tuhata di mingguta sadarion ima natar surat sian buku Samuel napaduahon. Manang 2 Samuel bidusada mamuka sian ayat 10 pitu 1 ayat 20 pitu sonoma hatana hujahama dihita saluhutna 2 Samuel bidusada ayat 10 pitu 1 ayat 20 pitu. Dia dungi si David, si Saul, dohot si Jonathan. Dungi dia dukon si David ma edde adungon mananangisi si Saul dohot si Jonathan anak nai. Laos didokon ikon ajar hotonoton doi tu halak Juda edde adung taringo tusior. Idama tarsurat doi di bagasan pustahani halak nabonar. Oe ale hamuliau ni Israel, nunga mate tartulang hamu di atas niaka robiamu. Magoponai tung maragian aka ulubalang. Unang nian di Papua baritai digat, unang manian di baritahon diaka alaman ni Askalon. Asa unang marlas ni roha aka boru Palestin. Unang marulop-ulop aka boru ni halak parhulup. Hamu ale dolo Gilboa. Sayunang man nian adong nabur manetek tu hamu manang udan madabu. Manang hauma patumonaan. Ay disido hadek dehan ni lobu-lobu ni aka ulubalang bolon. Lobu-lobu ni si Saul hira naso miniahan marhite miak. Naso dung mulak nian sior ni si Jonathan somartubol sian mudar ni aka namaragian sian tabo-tabo ni aka ulubalang. Podang ni si Saul pe dang dung mulak boti somartubol. We ale Saul do Jonathan akan hinaholongan jala hasudungan ni roha tagan di ngolu nasida. Jala di hamatian nasida pe tak sirang nasida. Dumoras do nasida sian pidong Raja Wali. Jala gumogo sian singa. Hamu ale boru Israel. Tatangi si hamu masih Saul. Namaruloson tu hamu aka ulos surta. Nama bahin pahamuna marjagar-jagar sian sere. Magoponai tung maragian aka ulubalang. Di tonga-tonga ni tok tangan. Nungatung mate tertulang si Jonathan di atas robiami. Ya ale Jonathan, ale anggia macemarsa rohaku pasari-sari panadingmi. Tung hasudungan ni rohaku si tutu doho. Lomuad do rohaku mida holong ni roham diau, asamida holong ni rohani perempuan. Magoponai tung maragian aka ulubalang jalamago aka parhohas tuha musuon ido anggo saatna urian itu hata dia mau akamanami dohot inanami molo borhat tita sian topik ni mingguta jala di kaiton tu turpuk jamita di magasan mingguon nababuahon nama naringoti taringot tu 5 parhamaranggion di bagasan holong kasih persaudaraan. Molo tataringoti parhamaranggion di bagasan nguluta nian boido dohonota dang marna habisi tamanaringoti taringot tu parhamaranggion. Ala para maranggion ni taharikot tadi
di bagasan ngolutas ganupari atik pe saya jupang do hamaulon manang saya jupang do aka dinamika di aka parhamaranggion di perdalanan ngoluta. Bahkan mulai dokon parhamaranggion ini ya bisa dikatakan sesuatu hal yang membuat lasni rohat wi. Alai mau taida dalam percakapan si ganupari, saya jupang tado ungkapan nama dok sonon. Muba do HP akan nama ranggi dung marhasota be nina. Muba do akan nama ranggi dung marhasota be. Haitiki somarhasota do pe di si hate-hate honna. Songoni manina tebuna rosuna parsaurani di akan nama ramarangi. Pola do saya diceritau ni aino jolu hami tiki sonon dohot hahaniban, dohot ibotoniban, dohot angginiban mace huliya do hami. Bahkan lau do hami lau marsoba pe tuaka persobanan rap dohami. Bahkan olo dohami rap tangis molo di muruki dilicingi aka dilicingi natoras nami. Umak nami do bapak nami nina. Saya olo do songoni muncul tubuh songoni. Alai dung marumah tangga be muba do HP nina. Sibuan dalan nabe dohami. Dang songon uju di si hate-hate hon nami tikina maramarangi hami. Bahkan didokon sobinoto aha alana. Alai saya dong do batubu songon sada alasan-alasan atik pedang tarja monota dokon dak tarja loroha. Jaladang boy si peliharaon alasan ni. Saya didok do songonon. Idok ai akka dung ro aka ina termuba do aka nama ramarang ginina. Tetapi toridok disera di kambing hitam kadua kamu aka perempuan. Gabe pemecah persauran nya kamaramarang gini. Apa yang dong muncul semuanya. Molo taida secara sisi positif memang dung rumah tangga be tentu akan menciptakan karakter kehidupan masing-masing. Tentu ikon patuduhon jati diri rumah tangga masing-masing. Allah dakolan hadirion nabi disi. Nggak terjadi kolaborasi di kehidupan karakter A do karakter B, terciptalah karakter rumah tangga yang baru, identitas yang baru. Alai saya ulah ilokon memang dung ro aka inaina molo kami mandoko dak setuju ungkapan ini. Dangadong gabi diskriminatif do molo dokon akaina. Alai koni dauta do memang iko boido tak terima terjadi perubahan memang. Ala puasa masuk dalam sebuah kehidupan baru. Uju ditiki dang marhasotan ima kehidupan na. Alai dang gabi alasan ni lau patubuhon. Persirangan manang mabain dang denggan persauran nama ramarangi. Dangi alasan. Daladang boy pakeo ni gabi alasan. Kemudian itu hata dia mau kamanami dohotina nami. Boy do tatelusuri ahado nama bain. Parhamaranggioni mulai dang rosu manang tadokon mengalami sebuah ketidaknyamanan menjota pakai istilahnya. Molo taida taringo tu parhamaranggion memang ketika berbicara taringo tu parhamaranggion wado asa lam denggan lam ulinin. Adong sebuah cerita na hupake hami cerita ini sani boy taida non ahado nama bain nama ramaranggi gabe songon na longgar manang gabe mengalami tidak kokoh on cerita yang naik penasahatnya kaparjamita jalan memang konado pe satu parngulua sonari adong masahalak naneng mulak ibana tu
Indonesia sian perdalanan berangkat sian luar negeri asa ala hasil niaka pendidikan na iko si tumpuhononna mula mai bana sian daerah Eropa. Jadi di sada negara tentu naiki mana tor diberengi mana do isi do akan hobar hudulna. Nah hudul hobar hudulna diberengi mana ma ala kosong dope hudul mai mana terro ma diberengi mana asing dan hala Eropa dong aku sa hudulan non in narohana zoni disukum ma marbahasa Inggris mai mana ai do bahasa na bahana. Hai Nina, I am Dedi nina mana soni. Oh, I am nyon nina mana muse. Where are you come from Nina? Sia dia ho Nina, negara. Babotoma, au sian Indonesia do Nina. Sama kita sama orang Indonesia Nina, perjodoh berbahasa Inggris. Turun magabi berbahasa Indonesia. Itu kamu orang bahasa Indonesia, orang Indonesia. Iya, saya juga orang Indonesia. Senang sekali dapat bertemu denganmu di tempat ini, Nina. Di pesawat ini menuju kita ke Indonesia, ke negara kita, ke Ibu Pertiwi, Nina. Katanya malah cerita, di dia dohamu di Indonesia, Nina. Di mana kamu berada di Indonesia? Di Sumatera. Ya, saya juga orang Sumatera. Persisnya di mana? Provinsi mana, Nina? Saya di Provinsi Sumatera Utara. Oh, sama, kita juga Sumatera Utara, Nina. Di mana kamu di Sumatera Utara? Nina, teridokon di daerah Tapanuli. Bah, enak par Tapanuli doh, Nina. Sian bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Batak. Bah, enak par Tapanuli doh, Bang, Nina, itu. Di Tapanuli, di dia mau di Tapanuli di mana posogit. Kami parsitorang do. Bah, sarupa do parsitorang do itu. Na marga Pajetan do. Do marga Pajetan. Bah, marga Pajetan. Di dia mau di setorang. Di Siadui Nina. Jadi di Siadui Nina. Di Siadui Nina. Di tempat dia di Lunggunyon. Di Lunggon, di dia mahamu di samping dia Siadui. Dong di doko dia di samping di Siadui terhohom. Satu Indonesia hohom nasi dana dua. Tang mersipak kulingan. Ala puasa. Dung ditelusuri. Adong persoalan perbalohan ni hauma. Adong persoalan perbalokan ni hauma. Adong persoalan taringo tu harajaon, perrajaon niopunasida. Hohom nasida di sini. Amo akamanami doho tinanami. Sani boy buat sada kesimpulan. Boy do halak parhamar namar-namaranggi ke bidang denggan alani sinamot dohot parajaon. Boy do alani jala ido gudangan nama bain maul dengga persauran ni para maranggion. Ai dong dibotot tong imana paparan ni siadui ido na jolo sampai dokod do opung na. Dang mulai sonari siap paparaku sudena. Dang boy pajupak noto ngolo pajupang di tano narara nina. Apa iso sonari pe tano narara pe ngamaul. Luluan. Alani ido nataro nakina mang do tinang memang persoalan para maranggionon boy gabe longgar bukan karena faktor persoalan katanya istri, tidak. Alai gudangan do alani parajaon harajaon power otoritas teritorialna, kekuasaanna, bahkan hamoraonna, bahkan sinadonganna, sinamotna, boy do mabain kabe denggan dang denggan para maranggio. Rian itu hatta dia mau kamanami do tinanami, ido nata do nakini bahwa para maranggio ni HP tahari kota dui di bagasan nguluta. Alai sejojodo adong akar rintangan. Ada ngaka hambatan lahu patuduhon para maranggion. Molo taida nuain di barhite turpuk ton nuain. Imataringo tus adung nisi Daud na mga dungi
si Saul do si Jonathan, bahkan adung ni si Dauton ditogiho do bakat disurat doi gabe adung ni tiki adong jupang hamatean ni tonga-tonga ni bangsa Israel. Ala dipatuduho do disi taringot tu kualitas ni para maranggion, bahkan molotadokon standar daripada persaudaraan yang indah. Persaudaraan parhamaranggion, standar parhamaranggion na uli di tonga-tonga ni ngolu ni jolma. Boydo tapake songon na pinatupa ni si Daud tu na dua halakon, na dua tokoon. Taboto do hamu akamanami dohot inanami, ia si Saul, ido sa halak bangsa Israel na parjolo di pabangkit de bata gabe Raja manggom-gomi bangsa Israel. Jala si Saul ido na toktong patuduhon taringo tu jati diri ni bangsa Israel ima songon bangsa ni debata. Na debata marwaso di bagasan ngoluna sida. Alai ala tartuk-tuk si Saul gabe ditadikon toddi ni debata ibana. Jabe dang lomoro hani de bata arti pe nata dokon ngadi pasu-pasu de bata ibana gabe sahalak raja ni de bata. Gabe lomoan rohani de bata marnida si Daud dipabangkit si Daud gabe sahalak raja. Dipabangkit si Daud gabe sahalak raja. Na molotadokon di bagasat tiki secara de facto si Saul do raja. Alai secara di juris di pabangkit debata ala memang bangsa Israel sistem teokrasi do pengambil keputusan tertinggi ada pada debata. Mololomorohan debata dokon si Daud ma raja nahwalomonnya si Daud do raja. Alai secara kehidupan saat terjadi dirajumi si Saul do bahwa si Daud itu melakukan kudeta. Dia melakukan kudeta. Ati pedang memimpin di mana secara de facto. Ale doho di mana di aktivitas ni harajaon parajaon ni si Saul. Ima laho marporang dopak musuh ni debata ka bangso musuh ni debata. Alai ala de aktivitasi gabe songon na terkenal ma si Daud bahkan paras daripada si Daud pe meyakinkan gabi gudangan lomon rohani aka bangsa Israel marnida si Daud alai dakya molotadokon dira jala di ida si Daud do dang oleh mana membuat kedudukan jabar nisi Saul. Bahkan si Daud sendiri pedangolo membuat kesempatan laho ma pamagohon hosan ni si Saul. Adong do kesempatan. Nah ujui molotaida si Daud rabuni ulos ni si Saul do dibuat didokod do raja ni deba na pinili debata na niurapan debata dang ganggon. Amo kamanami do tinanami dihita sa luhutna si Daud wasa berani mana mabay songoni. Ala dijagai bana do para maranggion molotay diposisikan jala di bereng si Daud do junior ni si Saul do ibana. Pasangapon na do toktong jabar na do hatta pasangapon. Jaladang patu paun na buoton na jabarisian si Saul sendiri. Ubahen alani memang holong doi bana tu si Saul sendiri. Na padua musai na taida do si musai si persauran si Jonathan tu si Daud. Omma persauran nama standar para maranggion na uli na rosu.
Na memang molo taida dia mo kamanami do tinanami dang marnida taringo tu ise hawason manangarta disi. Molo sian segi harta do manang malta dokon Jonathan adalah molo sian sejarah hierarki putra mahkota do ibana jala ibana do sasitong nana iko manguduti kerajaan na niuluhon ni amongna si Saul. Aledak kia dipakai laho marsaor dohot si Daud sendiri. Dipatuduhon dui. Dangi dipakai nasida lau tu parsauranna. Dangi dipakai lahu patuduhon holong ni rohana. Ima hahwasoon dohot arta. Ale holong do na pinatuduhon nasida. Kurian itu hatta dia mau kamanami dot inanami dihita saluhutna molo siani nataida adong dua hal nataida bahwa si Daud makaholongi si Saul. So dia ima tipologi daripada Kristus na makaholongi hita jolma di Portibion. Dakia dipakai debata manang Tuhan Yesus Kristus makaholongi hita. Borhasian huasona, borhasian power, borhasian harajauna, borhasian na kahamoraun ni debata. Alai dihaholongi do hita. Borhat sian keberadaan nasa diri do na memang makaholongi hita. Hidup baik di dokon Tuhan Yesus Kristus selalu do dipatuduh di mana aka nata akana makaholongi ibana. Naing manyan mangulahon na dihalomon ni rohana sendiri. Naing manyan dipatuduhon ni sian aka pakubasion na sendiri. Jala dipatuduhon dia mang do tinang molotadokon di diri ni Tuhan Yesus Kristus. Pardosa do hita alay dihakolongi. Pardosa do hita alay dilehod do akan narikot di bagasan nguluta. Sadahal na macay luar biasa dui na pinatupan ni Jesus. Monotadokon disido jiwa para maranggioni na pinatudon ni bata. Jalan na macay uli sahali amo akamanami. Dangapala di badong pengandalan diri na pinatuduhon ni Jesus ni hita. Lau makalong hita. Alay betul-betul do parsaurani dijaga unang patubu mabain kerugian di bagasak kita. Ale jojotak kita dan mabain rugi tuhata di bata. Mau kamanami do tinanami ido nataida marhiti turpukor sada bahwa para maranggyota siganupari na Jepang tadi nguluta siganupari borhat mahita barojahan sian holong na sian di bata. Niam memang gudang doaka molotaida tetelusuri gudang do halak na patuduhon menjaga para maranggioni mace ulisian. Jala para maranggioni di patuduhon dang alani sinadongan na manang power na adong di ibana. Jala songonido di panitia nanaing dilantik di bagasa sadarion. Panitia pesta pemberdayaan, tahun pemberdayaan, pesta gotilon dohot pesta hari ulang tahun ni hurian itu hata. Borhat mahita gabe warna ni panitiaon parhamaranggion. Parhamaranggion ma warna ni panition. Sudah hita na majalo manang da terlibat baik secara langsung maupun tidak langsung dalam dia kapakobesionon. Naing manian patuduhon parhamaranggiok kita di son. Bahwa ojahan na holong nasihat tuhata. Jala asa tulus sudenai patu paota aka ulauni taingok ma bahwa rikod do hita di dongata, rikod do panitia di hita, rikod do ruas di hita panitia dalam arti parhamaranggion.
Mulai doko para maranggion, boy majalo kekurangan, boy majalo keberadaan, boy menerima apa adanya kondisi niaka dongan. Alani warna daripada panitia ini adalah para maranggion. Ima borhasyani mahita para maranggion di bagasan holong, borhasyani mahita makubasi ulauta. Jalan mangiwot tu keluarga ni almarhum situa Jonal Siadari di inang boru nenggolan. Takasdo hurion majalo pakobasion ni amang nahinan makobasi ulauna gabi cupang do parha maranggion jala gudang do maka ketidakoni apalagi donga seangkatan nasida di panakbisan tohonan situa takas do nasida menikmati parha maranggioni polado borhat nasida madongani hamu tu bona pasogit titiki tabuan almarhum lau di suatu di sana. Dipatuduh do para maranggioni. Alanido di bagasa sadariope. Di soma huria patupa pangapolion tuhamu keluarga sekaligus paborhaton keluarga Molosian secara resmi dohonon purna bakti alai dalam kondisi purna bakti mano alai ala nama rujung ngulu. Margogo mahamu inang tarapul marohamuna di sude na dia dopamuna. Nah pasti nangpe dang rab behita dalam arti di kops parhalado alai keluarga besar parhalado dope hamu. Ala di ihot parhamaranggion na sinuaton ni almarhum di uju ni pakobesionna di suaton amangido parhamaranggioni di tonga-tonga niaka parhalado alani toktong do maramaranggi bahkan dohono nami didongani Tuhani hamu keluarga parhalado do kamu atik pe naung jumolo amangi mga tuadopan ni ribata dia puli tuhata mahamu tuhama nambasi kopor sudia kapokobesio muna tujulan niareon. Amen martangi yang mahita. Ale Tuhan de batama nami namarhabang sa di Banua Gijang. Moleate ma Tuhan hupasat rohanami todopamu. Di bagasan ari na pinarbadia mo Tuhan. Di pabotoho kodo Tuhami. Namar hamaranggi dohami di bagasa koali Tuhan. Ni ihot holong na pinatupam di hami Tuhan. Ale Tuhan parhamaranggion namion borhak doi sian parhamaranggion nami doto Tuhan di bagasan Kristus Yesus. Jala ulahonon nami masude Tuhan. Akalomoni roham molo akahama dongamu hami Tuhan namar saur doto Tuhan urupi hami Tuhan marhiti to dimi asa tarpatu pahami ima tonam di hami ima holong nasyako Tuhan molo tutu hami Tuhan namaramaranggi ikon holong nasyakodo nahupatudo kami Tuhan dingolu nasiganupari jala tarida ma Tuhan nama ngulu hami di bagasan haporsiauni molotok tong marsi haholonga kami Tuhan sama hami jala nama ramaranggi do hami di bagasako Tuhan ale Tuhan di bagasa sadarion pabangkitom muma panitia gape parhubasmu Tuhan makubasi program ni huriam pasu-pasu nasida Tuhan mau patulau mangulahon sudena ipatuluson ni sudena asahona marsangap Tuhan jala warna ni panitio Tuhan parhamaranggion di bagasan holong ma Tuhan alani to dim to di perbedema namar gogoyon jala nama bohalina sida pasikopon parhamaranggion ni Tuhan ale Tuhan uduton nami do di bagasa sadarion
Ma patupa acara aborhatan keluarga almarhum Ketua Jonal Siadari Tuhan. Itu masa-masa pernah bakti Tuhan. Allah mau nungamarujung ngolu amanami. Tuhan apuli mak rohani keluarga pargogoi nasida Tuhan. Jala urupi nasida tujulanon mangulahon nasa lomoni roham. Jala lehotu nasida nasa narikot Tuhan. Gabi bohal nasida manguduti aka perdalanan. Tarlumobi aki anakon nasida Tuhan. Asa toktong dirga nasida Tuhan madalani perdalanan na. Boy patupahon aka pendidikan na dengga Tuhan jala homar sangat Tuhan. Di inanami pe Tuhan. Apuli rohan nasida toktong. Mulai hati mau oleh Tuhan marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin. Marede hita laos tapasa mapiliata. Masuk mahita tu acara pasaha cendramata tu keluarga almarhum Situa Jonal Siadari alani marede mahita sian buku di nomor 126 ayat 2 ditiki marede Roma inang Bornenggolan Tujolo dohot keluarga. Tong
Dihamu akadongan nasahuria sadarion patupaut tado pasahaton cendramata atau keluarga almarhum Situa Jonal Siadari hobar tuha putusan sermon parhalado disiala pakawasian ni almarhum nasalelingon imalubi setahun 2 bulan. Diamu inang pardihuta dohot keluarga almarhum Situa Jonal Siadari. Dihilala rohanami do burju do ringgas ni rohani almarhum Situa Jonal Siadari mangula tohonanna hasituauni dihuria ni tuhata di HKBP Tanjung Sarion. Mulai do di pasahat ruas ni huria songsoni hami aka parhalado. Tangyang nami diramoti jala di pasu-pasu di Batama hamu inang pardihuta dohot keluarga di ari-ari ngulumuna. Jala tarapul mahamu sude keluarga tarlumubi di hamu inang pardihuta ni almarhum Situa Jonal Siadari. Pasatamima tiki tudongan parhalado parar tahun lau pasahaton cendramata. Di akadongan parhalado ya. Di hamu keluarga di Bagasa Tikion upatu pahami do nian cendramata tu hama tu inang jala jido sada tadda pangapulion ni huria tu hamu inang di Bagasa Tikion pasataima secara simbolik tu ala inang manang songon dia penon pangasai pasahat huria tu hamu lasma rohani inang gabe pangapulion mo di hamu jala toktong ma tarapul rohamuna secara resmi di Patu Pahuria di Bagasa Sadarion jala oma borhak muna mangulahon ulauni nang pedang rap bedot amang sebagai partohonan di tonga-tonga ni hurion alai tangyang nami madongani ala inang la satarapul marohamuna. Iya adong sian pasahaton ni sektor oke mulai hati mah jadi di somala inang dot keluarga upasatami mah mengadop tu parhalado tu ruas upasatami mah tu keluarga manang madokata mewakili ruas ni huria ima amang bede silalahi pasatai matiki. Shalom, Manginang.
Madok mulai do hita parjolo tutu hatta ala dilihat tetap arina dinggan pertukian sadarion iman nalau pasaton cindramata tu keluarga almarhum Situa Jonal Siadari. Jonjong Hamidison Tikion mewakili sian ruas nih HKBP Tanjung Sari imana pasaton hata mauliate di sude pambahenan gagasan pengulaun nih almarhum Situa Jonal Siadari di lingkungan HKBP Tanjung Sari. Ra adong dopek gagasan-gagasan pemikiran-pemikiran naso sempat terselenggara. Mudah-mudahan ke depan biaka ide-ide bernas, ide-ide nadinggan, boy anon dilanjuton, hamisian huria, sitolopinolis mendukung mahamidisi di sude gagasan-gagasan ini. Jala di bagasan tikion di pasatai matuala inang ng keluarga nong tinanikon ni amang almarhum Situa Jonal Siadari, sayang giat ma di pargogoy Tuhani hamu inang, dilehon kekuatan, laho manoruson akka cita-cita, nasa boy dope terwujud di tikingoluna. Imada boy ti pasat kami salahan inain ti pasat nami maleate masude maleate madisa sude pambahenan dok pangulaun ni almarhum Situa Jonal Siadari di keluarga besar di HKBP Tanjung Sari. Maleate shalom horas. Horas maleate dia mang silalahi pasatai madohata siandongan paralado amang Situa Hutauruk. Tama hita medok muliate jumulo tudu mata perdengan bahasa na mangalian tikid hita di bagasan sadarion boy hita di bagasan hahipason ima ison hami jongjong mewakili perhalado ni huriata pasahaton hata apul-apul tu keluarga besar Siadari dohot nenggolan di siala nang jumulo marujungolu imadongan nami saulaon Situa Jonal Siadari ditiki arinok salpo dihamu inang nama kabaluhon amanami Situa Jonal Siadari sadahal nama seborat si taonon jalan nasoboy terpasiding jolma ima merhite-hite hamatean sada pesak kita hajal maonon dangarong naboy pasidik koni disakal pirohat tado meletuk penyan jup pahamatean taigil jala tatangyak kedo asanggiat nian saurmatua alai melotuk pejupang akan masa si songonon di hita si donon nami songon parhalado beget marohaminang manaon si taonon namasa tuhita terlumobi tuhamu sadok pinotowan ni debata jada harorwana sianibana dakpola gajang bedohonon nami songon mewakili perhalado sudedo hita ikom mate alai songona tersurat di buku edeta nomor 530 sia saya radi ale todikku tagam pajonai
Dihamu inang dohot keluarga besar siadari. Dohonok kodo songoni dok nihatanina tua-tua. Rabbani sipoholo ninna wadol sitata. Sudi ak kasitaonon na pinasahat na parbinoto do tuhat tade bata. Alani marhite-hite ulaw di bagasan sadarion. Sudi hami parhalado doho ruas ni huria. Dihabot ni roha munay nang doho dohami tong marhabot ni roha. Tibuma hamu tarapul. Tibuma mago ilu-ilu siyan si malolong muna. Margogo mainang mangaradoti aka ang pinasahat ni debata to hamu matarlumubi makayanak kota. Asanggiat ibur-ibur magodang toktong buak kamu di dalam ni Tuhani asa toktong diingot adong do ama na di surgoi nagabe mangurus jala mangaradoti sa luhut na di parguluan muna. So ngoni mahatasyak kami amang inang horas mahamuna selamat ma salam sehat ma dihita mauliate ma. Mauliate mang pasatay ma tu sektor walu. Horas ma kita saluna. Mauliate ma di tuhata, mauliate manang dihita. Dihamu inang keluarga besar siadari dohut inang. Dison jongjongau mewakili sian sektor ta. Ima sektor walu. Masai marhabut ni roha dohami nang di perborhat ni amang siadari takas dori boto hami songo dia pakko version ni amangon dohot burju ni amangon alai disaluhut akau sahana binamu dinamang ubati amang siadari sakak ni rohatai ikum malu manian alai sakak ni rohani Tuhan dona jadi borhat maimana madabot Tuhani tangyang nami Tuhamu inang margogo mahamu madalani akaryarimu dohot pagodang-godang sudi akadat danak dipasu-pasu Tuhan mahamu hipasamu siganu pari dipasu-pasu ma saluhut akan anulani tangan molo sian sektor walu inang molo tung pedison upasahat hami songon anggarata sotong makurangi di hilala rohamu marbuha bahenom mahita dia ka situasyon alani pasahaton nami mainang Tuhamu mauliate ma Tuhan memberkati. Pasahat kami ma tu amang sekretaris. Shalom dia kadamang dok dainang. Ditikyo ng lululu rohata atas nama fungsionaris parlalado hami mangido maaf. Ala adong salah paham. Jadi terlemo bidi inang dok keluarga. Udang mangido maaf situ tu nakin holam masuk minggu nunga terhubungi kadongan fungsionaris ada yang boy martelepon. Sambil maracara coba akhirnya dapat tahu martelepon. Intina nunga di para dinasida berupa tunai. Alai lupa mahorwa amang berdahara. Jadi alani amang inang marsobojuk kami di hahurangan nami. Alai saha teman non dung haluar hita minggon di konsistori mau pasahat tami nang songoni mau pasahat tami soban kami di inang tuhat tama nama masuk-masuk. Mauliate ma. Mauliate ma. Pasatay ma tu inang parnihutani almarhum Situa Jonal Sedari inang baru nenggolan.
Shalom, horas ma dihita saluhutna amang doh inang, na hormati hamidison amang pendeta resot, doh sude nogok tiki, doh sude amang inang situani HKBP Tanjung Sari, dongani amal almarhum situa Jonal Siadari. Maduk melihatnya doh hami tuhamuna siala didukung amuna mulai sian marsahid amang almarhum situa Siadari, sahak dialak tuhata, tung masih godang tutu hujalo hami, aka bantuan baik sia doa, aka dukungan moral dohok materi. Dang tarbaloso kami amang inang sudi habur jomunai, tang yang nami sehat-sehat tita ditabaya ko pasu-pasu. Jala mula dong pe selamon selama mangula amang almarhum situa Jonal Siadari di huriat tahun. Mula dong pe tung salah di pangalakaan, dohok di pakatayon, au sebagai pardijabuni amang situa Jonal Siadari, minta maaf Tuhan ita saluhutna. Seanggia ma sonangi mana di siamon di debata, jalahami keluarga na ditinggalhon, boy kuat, doh ianakon nami, songo cita-cita ni amang, asa tong boy dipargoge Tuhan lo balga-balgahon, jala boy berhasil. Jadi songo nima upasatai moliate maita salutna horas moliate. Moliate, ya, mari demahita laos mula ma keluarga dot inang tuh dulata. Mari demahita sian buke nomor 272. Yesus Tuhanku, kamanami dohotina nami noai masuk mehita tu acara pelantikan panitia tahun pemberdayaan pesta gotilon dohot ulang tahun napa tulu pilu pitu tauton HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari tahun 2020 sada alani ditiki mari dehita sian buku de nomor 650 sada ayat 2 Roma tujolo ima panitia inti manang BPH dohot aka koordinator seksi tujolo. Mari demeita sian buku de nomor 650 sada ayat 2. Nami do tina nami
aka anggota panitia jongjong ma di Hudulat TV di Nganat TV untuk acara pelantikan on. Aka anggota ni panitia tahun pemberdayaan Pesta Kotilon dot ulang tahun jongjong ma di Nganat TV. Naing pasat tami ma tu amang sekretaris majaha surat keputusan Padita HKB Resort Tanjung Sari mardomu tu panitia tahun pemberdayaan Pesta Kotilon dan ulang tahun napa tulu pirutu tauton tahun 2021 pasatai ma tu amang sekretaris. Dia ka manami nanami sudah hita ruas di HKBP sabar mahita stok kinaya manginang. Surat keputusan nomor 27 garing SK garing 02.1 garing D10 garing R26 garing angka 6 2021 tentang pengangkatan panitia tahun pemberdayaan Pesta Kotilon dan ulang tahun ke-37 HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari tahun 2021. Pendeta HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari yang berkedudukan di Jalan Setiabudi Gang Gereja nomor 7 Tanjung Sari Medan membaca program pelayanan HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari tahun 2021 tentang perayaan tahun pemberdayaan Pesta Kotilon dan ulang tahun ke-37 tahun 2021. Menimbang perlunya mengangkat panitia tahun pemberdayaan Pesta Kotilon dan ulang tahun ke-37 HKBP Tanjung Sari tahun 2021 untuk mempersiapkan segala keperluan dalam pelaksanaan ibadah dan perayaan tahun pemberdayaan Pesta Kotilon dan ulang tahun ke-37 tahun 2021. Memperhatikan tata dasar dan tata laksana HKBP 2002 amandemen ketiga bab ke-8 tentang rapat di HKBP. Mengingat rapat Parhalado tanggal 8 dan 22 Juni 2021 yang memberikan hak kepada semua Parhalado sektor 1A dan 1B untuk memilih panitia tahun pemberdayaan Pesta Kotilon dan ulang tahun ke-37 HKBP Tanjung Sari tahun 2021. Memutuskan dan menetapkan 1. Nama yang terdaftar dalam surat keputusan ini diangkat dan ditetapkan menjadi panitia tahun pemberdayaan Pesta Kotilon dan ulang tahun ke-37 HKBP Tanjung Sari tahun 2021. 2. Panitia wajib membuat laporan pertanggungjawaban yang disampaikan kepada Huria melalui pimpinan jemaat paling lama 1 bulan setelah selesai pelaksanaan acara. Demikian surat keputusan ini dibuat dengan benar dan disampaikan kepada masing-masing yang bersangkutan untuk dapat dilaksanakan dengan baik. Ditetapkan di Tanjung Sari pada tanggal 26 Juni 2021, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta HKBP Resort Tanjung Sari, Pendeta Manapar M. Panjaitan STH MM, ditandatangani dan distempel. Tembusan kepada yang terhormat Majelis Pemberadaan, Bendara Jemaat, Sekretaris Jemaat, Dewan Koinonia, Marturia dan Diakonia, dan Badan Audit Jemaat. Lampiran SK nomor 27 tentang pengangkatan panitia tahun pemberdayaan Pesta Kotilon dan ulang tahun ke-37 HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari tahun 2021. Pelindung Preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh, penanggung jawab Pendeta Resort HKBP Tanjung Sari, penasehat Majelis Pelayan Penuh Waktu, 2. Majelis HKBP Tanjung Sari, 3. Ketua Dewan Koinonia, 4. Ketua Dewan Marturia, 5. Ketua Dewan Diakoni. Panitia Pelaksana, Ketua Insinyur Mangajana Panjaitan, Wakil Ketua Ramson Hutapea SH, Sekretaris 1 Sintua Paul Pangaribuan ST, Sekretaris 2 Sintua Rikson Silalahi, Bendahara Nyonya Rompis Sihotang Borupurba, Seksi Dana
Koordinator Sintua Hotdin Simbolon SHMKN. Anggota Sintua KRP Simanjuntak, Sintua Doktoranda MH Borugultom, Sintua Maringan Huta Barat, B. Tindaon Boru Panjaitan, Sintua Boru Tarihoran, Sintua YL Tobing, Sintua I Boru Tambunan, Sintua EC Boru Simanungkalik, Sintua P Marbun, Sintua TH Siahan, Sintua P Naibaho, Sintua S Sirait, Sintua Doktoranda J Boru Siahan, Sintua T Simanjuntak, Sintua M Boru Simatupang, Sintua A Simanukalik, Sintua HI Sianturi yang mewakili dari setiap sektor. Seksi acara kreativitas dan pemberdayaan. Acara ibadah oleh Majelis Pelayan Penuh Waktu. Acara umum. Koordinator Nyonya M Panjaitan Mairani Boru Ritonga. Anggota Nyonya E Pasaribu Boru Sitohang, Nyonya Silalahi Ida Basaria Boru Tumanggor, Desmaret Napitupulu, Timothy Sianipar, Katrin Sianipar, dan Jeremia Panek. 3 seksi konsumsi. Koordinator Sintua Nopelinda Boru Sitorus. Anggota Nyonya Sintua R Silalahi Boru Napitu, Nyonya Sintua M Huta Barat Boru Munte, Nyonya Sianipar Boru Sianturi, Nyonya Sintua H Simbolon Boru Tarigan, Nyonya Sintua R Hutauruk Boru Sihite, Nyonya Tambunan Boru Napitupulu, Nyonya Tampu Bolon Boru Panggabean, Nyonya Paul Yansen Boru Arwan. 4. Seksi Humas, IT dan Publikasi. Koordinator Sintua Ampera Simbolon. Anggota semua tim multimedia HKBP Tanjung Sari. Seksi Dekorasi. Koordinator Nyonya Sintua Profesor P Sibuaya Boru Simanjuntak. Anggota Sintua Rikson Silalahi, R Nenggolan Boru Pasaribu. Seksi Keamanan. Koordinator Sintua Pirmahot Nebaho SH. Anggota semua security HKBP Tanjung Sari. Demikian pembacaan SK Panitia. Terima kasih. Mulia tema. Au Pandita HKBP Resort Tanjung Sari, Patakason Haradio Muna, Laho Dipabangkiton, Gabi Panitia Tahun Pemberdayaan, Pesta Gotilon, Dohot Ulang Tahun Napil 40 tahun 2021, Naung di Jahaun Nakin. Naulo dohamu pabangkiton Gabi Panitia Tahun Pemberdayaan, Pesta Gotilon Dohot Ulang Tahun Napa 37 tahun 2021 di HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari. Hobartu isi di surat haputusan naung binege muna molo narade hamu alusi hamuma. Marhite-hite guarni de bata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tod di perbadia, hupabangkit mahamu Gabi Panitia Tahun Pemberdayaan, Pesta Gotilon dot ulang tahun napa 37 tahun 2021 di HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari. Saya diparohai Tuhan debata aman di Tuhan Yesus Kristus mahamu, marhite-hite tod di perbadia, patuluson ulau na pinasa Tuhamu sadarion, asa marsangap guarna marhite-hite pakebusyo muna. Amin. Menghadap tu ruas mahita. Hamu akadongan ruas nang parhalado HKBP Resort Tanjung Sari. Reta mahita majako do manupahi aka ulau nahinobasan nasida. Asalam marbungaran guarni tuhata di tonga-tonga ni huria nang masyarakat. Atong maride mahita sian buku di nomor 510 siaya tolu tiki marede hudulma panitia tu hudulana.
Jong-jong mahita saluhutna. Tatangnya koma peliata. Ale de bata amanami na di banua gijang, hodo harorwan ni salhu silehon-lehon na denggan, do nasa olibasa na mauliutus. Upasat kami masian na nilehon mi tu kami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Paso-paso mai jalaramoti. Asa hoparahasiang kami pilihan non pati bulhon harajonmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tada hami godang ni silehon-lehon mi tu kami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomani roham di banua tongoon songon na di banua gijang. Lehon matu kami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Una kami to gyoto pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalahamu mapasu-pasu sia Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Disondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasar homa damena tutodim. Shalom, horas madihita, toktong mahusungguli hami, asa tajamoton protokol kesehatan ini dihita, tetap pakai masker di dia pehita maringanan. Asa do pandemi COVID-19 siak kita, tetap jaga jarak, jala cuci tangan. Salam sehat madihita saluhutna, horas.